Bonjour tout le monde et bienvenue sur la chaîne La Vie Planète. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle astuce contre la toux. Donc, nous avons des navets qu'on va utiliser contre la toux. Premièrement, vous allez faire un sirop de navet. Donc, vous allez prendre un navet et vous allez le vider de l'intérieur. Le vider et creuser un trou, un vrai trou, et puis vous allez le remplir tout simplement avec une cuillère de miel. Vous allez le laisser reposer toute la nuit comme ça et le lendemain vous allez trouver qu'il s'est transformé en sirop. Vous avez qu'à boire ce sirop. Si vraiment vous en avez besoin pour le lendemain ou pour 2 jours après, changez de navet. Je vous conseille de changer de navet. Ça, c'est la première chose. Si vous n'arrivez pas à faire ou à creuser ce trou dans votre navet, eh bien, vous pouvez aussi couper le navet en lamelles très très fines et vous versez le miel, une petite cuillère ou 2 petites cuillères de miel. Et puis, vous allez le laisser macérer toute la nuit et le lendemain, vous allez trouver votre sirop. C'est un sirop qui est très efficace parce que le navet, c'est un anti-inflammatoire et honnêtement, ça marche très très bien cette méthode. Et sinon, pour les gens qui arrivent aussi à supporter un petit peu le goût du navet, parce que on sait qu'il est un petit peu amer et on a du mal à le manger cru, eh bien avec un petit peu de miel comme ça, ça fonctionne et ça fonctionne très bien aussi. Vous pouvez le manger cru comme ça, il suffit juste de rajouter un petit peu de miel et ça marche aussi pour la toux. Et le deuxième astuce qui est la même chose à base de navet, ce légume qui est vraiment parfait et c'est la saison de faire des soupes, donc on va préparer une soupe de navet. Cette soupe là, pour qu'on arrive à l'aimer et à aimer le goût, parce que comme je vous ai dit, le navet c'est pas très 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 bon en goût, mais par contre quand on le fait cuire, quand on le met comme soupe, eh bien ça change, ça pourrait passer mieux. Et en même temps ici on va le mélanger avec d'autres légumes. Donc vous pouvez rajouter n'importe quel légume que vous aimez. Vous pouvez rajouter des pommes de terre, un petit peu de carottes ou même là c'est la période de courgettes rouges, citrouilles, tout ça on pourra potiron, on pourra vraiment le mélanger avec et ça se marie très bien. Donc ici, moi j'ai fait une soupe de navets, je l'ai mélangée avec quelques légumes. Et il y avait un petit peu de betterave qui sont râpés, un petit peu de betterave, des choux et puis il y avait aussi des carottes. Et pour les épices, il n'y a pas besoin de mettre trop. Donc moi, j'ai mis juste un tout petit peu de gingembre et un petit peu de poivre noir avec une petite pincée de sel. J'ai mélangé avec de l'eau bouillante, bien sûr. Et puis, j'ai rajouté le son de blé. Alors le son de blé, vraiment, ça se marie très très bien avec. Et puis ça lui donne un goût qui est très bien et c'est bon pour la santé. Donc à la fin, bien sûr que vous pouvez rajouter du beurre. Voilà, c'est tout ce qu'il faut faire. Après, comme je vous ai dit, si vous voulez mettre d'autres légumes, eh bien vous pouvez. Vous la laissez cuire sur un feu doux. Ça prend pas beaucoup de temps. Vraiment, ça prend pas beaucoup de temps. Et puis, à la fin, vous pouvez rajouter juste soit huile d'olive, c'est ce qu'il faut. Moi, de toute façon, c'est ce que je mets de temps en temps. Et pour les gens qui aiment vraiment des saveurs, vous pouvez mettre aussi de la crème fraîche avec un petit peu de fromage.
j'espère que la vidéo va être utile pour vous et puis je vous dis à bientôt pour une nouvelle vidéo. En remerciant bien sûr tous les gens qui regardent les vidéos, les gens qui font des likes, les gens qui m'encouragent et toutes les personnes aussi qui viennent de découvrir la chaîne. Je leur dis merci. Et puis, n'oubliez pas de regarder d'autres vidéos si ça vous intéresse, d'autres vidéos qui sont là. Il y a d'autres astuces pour, contre la toux, contre les maux de gorge, comment il faut se protéger pour cette saison. Et puis, je vous dis à bientôt pour une nouvelle vidéo. Au revoir.